Бәгәһә үемен сүлбе 90 күнгәр дойдуга балыга Владимир Путин Сахарус бергетен Илдар Ханасен Николаевы кытта көрүштү. Бу көрсүһү билдән турар Кремль сайтыга тута урылында оннар сефир бөгөт каналга бүгә көрдөдүләр. Манаптын күндүгөр сәбидәге эмие Сахап Силовтов тороп көрби булыктакыт. Бу көрсүһү Асен Сергеевич Бесаллах үлетен тимик түр төрөт курдук болду. Президент Сака Хергер сайды тетемнәхтик баран херин билләрен белетен туран Илдар Хантын әһлен яксана улатарын кайда хәтиспиттерин Джонго үлемистетен тахары кайдак барарын бахары сәретиге туух мирелер илбыттарын ыйтыласты. Президент Владимир Путин балаган ыйгар булуктак Сака Хергер Илдар Ханын Быбаргар Асен Николаев турурунарын өйөтө ден пресс-секретар Дмитрий Песков телеграфны агентствага ихитлер ите тагысты. Дойду ага бахалга Илдар Ханын көрүштө ден әтиге бүгүнге бирини беги тухайык пыт онун күндү күрөштөр бит көк нем болган кетеге бүгүнге бири бүтен сарган көрүң диен ыңырабыт өрү болорун курдук бөхөт ирге олок өйгөр бири оптуруни күн ке хеп ирге тахсар тиордан 2 39 9 сетте агыс 9 буин 4 2 сетте 19 сүрбек 6 12 ден нөмерге күндү көрөштөр бүтеге көк нем болган кыттынылын анаатын үлдөстүн ден ыңырабыт бири бүтен сагылыбыт темебит дойду ага бахалга Илдар Ханын көрүштү күндү олдыстар бут бири кай Бүгүн беги бери битигер кеттинла келилер Михаил Афанасьевич Кириллин Сахар Республикасынын промышленность жана геология министринин бастыгы сол буятчы да. Сахар Республикасынын үлөгү жана социалдык саясат министринин сол буятчы Афанасий Васильевич Постников. Өтөгөнү. Сахар Республикасынын хуларстыгында иммуннагын ты хергер онун аграрны белитигага сескен комитетин председатели Андрей Михайлович Находкин. Нурагулар. Сетим медиа бөлөк генеральный директору Россия Тюлях Сурундалы Владимир Николаевич Степанов. Өтөгөнү. Точка кипения, Якутск, программный директор Сахар Сукатен, общественная палата Тенчилена, Иван Васильевич Степанов. Текене. Кто был? Кто был? Кто был? Кто был? Кто был? Владимир Путин. Илдар Хан Айсен Николаевы Кытта. Төрісті. Манотон әйге, әметтон мәңіп барды бары. Болғойын көлбі пұлықтақ, бұл көрсіғі бұл көрсіғі сол тәтіттан, ғана атасты хиттан, бүйінгеттон беревітен сағылайық қайын. Бағыздатын, айтан. Это Улхан Султалах Анжела Улабияха. Давайте кана би республика вот это нелини та агаяк та буллар. Бу кенинге 5 жылга. Шул дагыл бах. Үчүгө эди көрүштү бит, маалдарды да көрүштү бит. Анын кулубура бу билгүлөй бүттүмүгөр манны кулубура дойду президенти. Бетин сыны булдым бир бите. Бияха кулубура бу. Сидерилах орган үлөттүрөгөр. Ити улхан күстүмүк болор. Анын булан бу итетилди бүтүн курдук. Бары билге түмсеммит өссө даган эти инвестиционный дөттө болдун, токтотто болдун. Бары те билген түмүктө ситилах үлөт тасалдары бияка республика сайдытыгар улхан онкул болор болу. Уну тети кини докладыгар нерине санар бириттен. Хала вот эти шуй байны. Уну тети үйө колдор сертификат уну да эппитен. Ото бу офсенен кенники 5 жылга бу пандемия даганы өттөттөн болон колора атын дөттүгөр болон бу жекер гене өйөһүн өттүгөр ити Асен Сергеевич Бейлин этилери даганы онна бу офсайнын правительство дөттө бу ил түмөндө төттөн элбек этиле киренер билген бу жекерген болорыгар элбек оглок болорыгар элбек кайыскалдарын тосколдор урулган дейди кананы бул эми болан ити кулуу дөйдү президентине итине тоголан деп бите бияка сүрдөк инникитер эрелебер онун да бие эдере чытырбыдын кытта бу жекерген тутулун офсайнан сака эдигер сака жоно бейбит кайдак бейбитин жанын рухтактын тоонун онно сүрүн эпеттер кип битте бияка даун жүрдөр онуга Михаил Азаш Антон бу Владимир Путин Асен Сергеевичтен көрсөтүгөр бир улхан бу үчүлөттөхөт он бу кини промышленность отрасльлары бүгүнкүнгө республика үйдөн күшкө кайда туралларын билет айты анан болдогандан бул үлөлөн келбит мыпиттер бул правительство онда ону баалан көрөн келбир Асен Сергеевич колобор бул 5 жыл үлөгө билетин түмөгөн үндөк үндүктөгөн алаты онуттан бул биги республика бутер промышленность отрасльларын көрдөк бүтүнө Олар бу тас жок костогуна болду, нефть, газ костогуна болду. Барда бу кылдата көйдүрүүлөр улаты тураллар. Муну таанан болдоганы бул кандидатларга эми дойду президенти программатынан
sosyal gazifikasyon diye programı hücdak üstü bu üle vardı. Yani gelirlerde. O kudu belge nehelekler bedin, rayonlar bedin, bu yüksek oratı buldun. Mirne koratı bulun. Üldak kendi kalılarga bu yılın atağı alan, bu yılda bulun. Üldak ülbek ülke gastarına koratı. Onu kuduk hılata milyar, milyar 200 milyon sumalak bu üpka çıkırırlar. Sani gazete kalsa. Onun atan bu yılın ülütümü gönen kolu var. Üstten çıtan takka jene gastatı var. Onu tahanan bu yılda bulamadır. Bula 2-300 jene bu gastık takı respublika. Onun adatın kolu var. Yılın Sağa çok ıngıhtaş çok ıstığının misterjini dağılığında mi? O sivagın tuğçen sığlağıskaydı. Onunla Antrasit Investiyen tereltte mi hana ürün edildi. Onu kuduk ondan bu, ondan Vladimir Putin'e bütün kuduk ulaq investiyonlu programı ğılata ğılata neher, Respublika Bıtır. O kuduk ulaqan tereltteler, pırmışınlay, vektör gelerler, ürün edildi. Onu da ilgi ugal hep etten kuduk bu Rusya'ya bu bihi dödübüdür oğuluğun üleni de durur. O kuduk keler hılığa kasım et hınça ülemesi de taksar. Ondan bu bihi gittim bilgin paralelistvanı gittim bilgi bu ilgi ugal da boğduğun ulan promosyon etelikleri de gittim. Üskülü gittim. O kuduk kendiki hılığa bu keler hılığa Bihigi individualni predpredimatelder bu bolunar, orto al bakara predpredimatelsa bolun. Bu teletelerge, nedropozitelerge xistan üskül elektrin nadi. Dep okudu bolana birgin süyünen telelte kalan bu soğurutun kalanlik deyalar. Onu bihigi bu üleni sallah rukta xuleni gitan bud yani yetisi diyek teyek bit. Bu teletelere, bihi teletelere bir respublika teletelere manda xistan elektrin nadi. Çünkü bihin alok bolun, kamnas bolun. Bartı bu Respublika halkı tahtin. Ülünü tabudu. Onu dedi, üle kaç yetigar oluqtağı jönü miye? Onu da üle mesete, üle mesete tahtarı gır, onu da üle mesete bu oluqtağı nehleni bu promosyon tereltelige kelleri gemi hüde oluqın laboratorar. Onu da bir oluqan proyekt bu Kulubur Art Kutu Orionları Lakbıtına Beheke Atomlı Stansı tutuda olur. O kuduk bu Usiyanağa, Usiyanay Orionu'lar. Bilgin küçüs diyen kümüş misterjinyeta bulurumdan ulağa bu geolojik alanda. Onun atın bu tohtin bu usyana oryonugar onu basan bu artistik oryonlar ulakan köyküs bulur bu çepçek enerjik gelen onda bu ekolojik gaz enerjik bu teritoriyalar daha dikkat eder onda hangi promosyonda bir tadı kirektir diye. Yani bir bulamadı var. Onun için bildirin kuduk Mirne rayonu bulduğun, Lensk rayonu bulduğun, Lökme rayonu büyük günge bu bilgi Arğa nefti gazovay provinsiye vettin ağılır. Respublika. Bu manda bilgi yok. Norus nefti terilte bulduğun, Gazprom atında çağını terilte bit. Hılata mi hağa misterjeniler ağılır. O kuduk tuymada nefti gaz hağa misterjeni astı, gazı kondisatına. Kubalakski misterjeniler, Norus nefti duçka tatyon, Tasyurak nefti gaz dolbuşa astı, bu rengi. Onun için ködür bir çoğuy. Onun için bu almaz da kostu anı göre mi hılata tuğput ulatın yeri bir umut. Tupsan yeri. Tupsan yeri. Vladimir Nikolaevich, sorunuz ki yıkarat harağına? Min arı yatınlık hağlıktan bağırıvın. Bugün Aysen Sergeyiz'ten interviyolar var. Gene bu haqa herin Arasiya saydıytın, uğu gülenge haydıytın porfuğa оңорор буланнах хэ ону болана тинне россия өйдән иһерден эппеде хэ ону бу владимир владимирович путин кетте көрсөргөр кырдак бүне путин сыгына айсен сергейска олох эсе агылы дияхада курдук наха үчөйдик кепсетте гымнастык онна мандык кете алгыстан кинине алгы үлэлирге берер мандык су өйүрүн курдук Etan kepsette, anne daha ne bileyim anlık olur da, bapuru hatırlan hey, hem anlık kuvam var ve dingin diye bir daha ne tıla epete. İşte vallahi bu bir sallata Aysen Sergeyevich federal net tahmga, anne daha ne ulakanlık bilivet yok uske kurat merere vallahi. Ondan ita ata hürda ulakan üleni itan itinli ulakan aptarıtiyatı ilbutun gördüler iti Allah ırkanlık sitihler öyle. Ondan ton min etiğimin bağıramın itinne Aysen Sergeyevich bollağına kurutun ülegir bollağına
İnnekitin öte kören üledi halayatçı bıhıdan min sığın alıbın. Çakolabırati kim elga uğaleti ünitalaspıtın hanatıyağpın emeye bağırabın. Uğun ağız, uğun toğız yıllar dağı iti elga uğal arılları gar. Hep. Olsağına arğa Evropa'a andoyduğa dağını köy energetikeden bağılan çoğu toktotuğu kayın bu hamay bir kirdek производство дендер костоонун ванна чогуу матыны биле туук парниковый газ элбетер дендер этеннер айдан баа бола хаджан биленте арга европага ген элбектик газ газдан да акастан акаста матарлар эти чоктон улахан акастанан баран быйыл эти россияны санкциялан баранда биленте чоктордун эми икистан костон эреллер э аха онда болот ким айсин сервис эти вопроска хүрдак күйскэ эми Turosu da onu mehbite bu kim Avdalyanlığa onu yevetim diye. Onu da oru buna öte körüyü de tabılınla. O tabılınla olana iti bilgin çok kostağına haka herger elbaktugu bir cepte kaçın killerer. Onu da hınan olana andıyduğa çokka nadiyi yurdan bu republikaya iti bihigi indiki halayaçılar bu kot soğuru sakahirin teritoriyaline kompleks edin Bu bir hibicep bütün onların republikana kaç yer bir ulaşan sürün tirak kurduk onlar bu tergar bilin ite ulaşan kamsa hankiren ile daha kamnas daha baratura. Bütün neyse bir evlet yakın bağıra var ite çok kosta onlar hama iki dağ proizvostu bu olan nirengiri ite kas on sürbe hala kadar du nirengiri'ten böyle çulman üran kardı bütterce kapkara bıl sürdehden. Onu Asin Sergeyevich beyte bara hıccan Bir de çok halayaçıların kıtta, kostoçlu salayaçıların kıtta kapsetten bu manlık ehegüleler bol lakıtına bir de bu ehegüne kıtöyle her bütün doktor toputun septin bu hatçı ultimatum durur bu dete. Ondan ehegületi bir de erkenler milyar kurduk kerine übü uganlar ekologiçeske iti ayılganı karıstır elbek teknoloğunu killer bitleri de onu hep bir de miyaka gördürenler bu Irak'tan bahanlar Uğunu ispitler eden. Kalıbıra kuhane bitip olun yiyektenin hebe hok bulun sevse vallaha de. Ona mı öte yine hakalı öde hok bulan bir etinden tayan öte gören ilerleyir. İkpis etinden bulana bile beytin sürün irdebilen ekologiyenin gün kurduğun turgulaha hacer. Olu sülke bile yeterdin. Bilgin salgı bir hikaye tohtuğulga var. Kündü kürerşi talukayı tergeli yapıydı. Bir hikaye bir gol. Doyduğ abalığı Hildar Khan'ın körüste den temiğe tuhayan, bugün bu hepirge oluq uyugar kündü kürerçiler betana atası daha kapsete olur bud. Sergen körüm, onda ton tuğum eti itilaq bollarga tehege köstör tülüp önlerge ariyen kelenget, keler tühimekterge kıttin alıya kıtın söp bolu oğa. Bihe gütten kapsetikten salgı gitabıd. Salgı gütten bu sürün soruklarga toktan, bir yıngal ditar beti mehanaların isteyek kayın. Mağazdan da bir kaj. Doyduğ ut, Brezilya'na Hildar Khan'ı körsü hüytün min tuz beyim. Doyduğut Belediyesi'ye olan kıtta hitim neyvin. O kurduk Buyvardan'a doğunas. Tan üle takamına 5 yılından kendiler bunlardı. Bu 5 yıl gidik de anı bilgi vekka hasta. Anı bilgin 2-5 yıl bitiger yüktener kem bittiren kelle. Olihin kates pippit, barı da kates pippit. Yedik hepsetini. Bilgin kadere hanlı kutatta söge her tüspü kurduk. Yühet inni büyüt, inni ki bitiger, ulaşan bige, tirakta kudahan inni büyüt, salgıylı lige hamsigge. Onna, tan, ültümen diginen, barabıtısına gitte, Allah bir tığından birge, Allah çugastı gitte, diyeler bir tane, denge turallar buldu. Onan, ildar hamı kadirli hicerin, kades dillerin, Tuğ sanalağın, tuğ bihrem, bütçüm hanalağın biler kurduk büt. Onunla kas plenarını münyak aksın kılıbıra fraksiyaları gittik örsür. Tuğ par, inniki turar bulanların, evet et tuğ setihilli, ütün setihilli vetan, kas biddi fraksiyanı salahala biremen an. Onunla hılayetton ültümenge anal etiyde, etemeyi ulaşan programını dökümem oldu. Etenine Robotçe münyaktar, robotçe hırıvar, iltümen hoğuk, iltümen dükkutatları hoğuk kalıbıra.
bol batta diye diyor. Onun kine hanatın, kine bulanın, tuğlu liye kamsı hicaren ötten balıkçı bir bakta hüytin et yakın. Onunla kihi bile eter gidil ötten, omundan da eti bu bata oğlu. Öste orada bakar bat bu besi ırkan kemgelilen. Eti anadas ekonomiske sansiyela tutarına kihi yok, tühen de bat tapata hep. Hülbetçe, tühünce ekonomiske sansiyel bu bir döydüge barı tögülüyen oloran kemgelen oloran kemgelen. Yani kaz bir diri güven bağlıgar üst tüttü gül peytine süktürülen kelle bu kemlerge. Ana yalkavut emi ütün ancan görür. Etinle hep tüvesiyen bu beyt atı canına, tüvehirin canına, törü tüvestedde canına, söğü sılgı itin nakbetine de tüvün nakalı. Törü jarakbetine, jarakten nakbetine, paramışılınız bilden tura haydarın ontar bakbet, olgama törü jarakbetine kayanı tutuk dağbet, norol beytine. Etinle sayımmıt, kuyaha, kurana, ahınavut, bahar darbet iti barata mehay bolar ta kehini turgutan körük olur onu mehana bar Aysen Sergeyevich olus şestatik onna qortulatı ölüyor onna bilgin onluk kemge sansiye bilderle turar kemeger tete pandemiyeni onna suvonu emehim bir itinde killere bit üvü kaçını bular üvü turorsar Ülülüye hamını hediyar, bu paramışlılınızda olduğun, atın investisi de olduğun halay açıdan kıtta osetli bular bir mostağa duran kapsatır ki kemek elde edildi. Ondan büccede halay yılına bit. Onunla ılız tuta tüt tögülülen çok edahınlara gelir. Nalo kanta kirilin emeği bile olur. Cömutu hegevdeye kapsi olur. Ütümeyeni güz kaçı gelir. Anadda sol Rusya büccetin dotasyonları örümünün katehanalı doku mehana var. Etinli gerege onlar elbaktar. Atı talabaktan gelen barat. Ondan beye bu nolog bühitinden, nologu hoq doqot bühitinden kellerer üvü kaçını gördüğün önüne Respublika halı açıda hüddü alıqa tutulduk yani. Onunla beye soruğur soğabit bülerdiğe sansiyak emeğer eti üp kaçı kılıbırı bu pırmışlığında ulan terliklere gitti. Offsetli ulan gil bititten beye de üyere bir derim. Eti barata hamnas, eti barata beye skola bu tutulara, sol bu tispet, gazifikasiya bu, tıvı kaysi vata. Sudasını programı übülehen ulatı duradı. Oluq ke mökü herke xoqabdi. Bu yola qatı kengel. Bu 5 yıl yer. Olehin atan hamay qomatula den 5 yıl dirgenne gar. Bilde gar. Onun bolan üleli üleli yolor ke ha qolubura. O işe 5 yıl ülelev ke. Bu bulan da upun bu hağala upun tümük täv ke ye. Qanlıq bar ta hamay gar edi. Onun ehlek deputatı gar, ehlek bahalı gar. Oroyon bahalıgın, oroyon deputatın tamamı. Bu bir hege, ülülü hege gelip tümen deputatları gər. Össü 5 yıl diyen eti, ügəs bühitinə dinlik. Men hana var, halkadan marıq dağı gidiyor. Bir halağın, tümük dağ kuluq dağ diyen. Onun öke. Çakçı 5 yıl külüm günden türgen bayda gazdı. Onun bu ulan kördüdüğü ustuklar sılaqsın. Bağlar eter, her otman olur bir hege. Tutata öte, ürdükü saltanı kıtletenge. Bıharsar bulamıt, küsketek. Asta bu detenge İvan Sergeyevich en tuz beyen. İnovasiya tüttüğünü tarafı. Aysen Sergeyevich, Vladimir Vladimirovich'ın karsörü gara to federalinay tahımına toh oprostar sürün karolderün ette diyanıbın. Toh deter opsiyonan ete makroekonomika karderülerin ödüyoğanada. Onu to Rusya Tahmagar, Rusya, Higer, oları John tehül bağıttan nemi sayıd toluqput tutuluk tağıp olar. Onun Respublika bu tehiger dinamika çügeydin kapsiyata kajıgın nuk. Onu to ülemiyestet elbağ, promışlığın eskigin. Konechna, Sürün Respublika bu to ete tügar Rusya, Higer, ama ete tuğ. To, üçüye kırdırüleri kilerer region bala bu baladi. Atak, Aysen Sergeyevich, Temin ülkeler kayıs havuna ettiğe, toçka kipeni diye nata atıttı. İşte bu lan federaline bir manlık sistem ne yaptı küller ülkeler egeler bolalar toçka kipeni diye Rusya'dan süz beyin alas paranlık ege saha seriger ikki var. Onunla ol heger bir Rusya paviyeskatın uçottan ülkeyi tabut. Onunla region ege. Onunla to işte ülkemizde taksırgar toçka kipeni ne güne sana kampanyalar, hangi ekonomik sektörlerde ülkemizde taksirin kurduk. Tabii
terahneri de getabut, kapsetileri getabut. To etit tugar mi saydı bir laboratuvar, çünkü etit bir точка кипения вот тен 5 yılın bu sentyabrga dolar. Olan to bir nar karar tahpetti Aysen Sergeyevich haydak baharını ıların haydak hayız hanan sayınları üleni gitarın tuğu sayınları onu da bir республика bu tehir barı bile bir kreativne ekonomika endüstriyalar haydaların teknolojiske hayız hattıgar eme elbək kampanyalar bağlar вот onu da sedel bekter elbi turallar onu olu tuğar bir bir bu республика bu oluqta oqtara hin eder hos kölüene eme te geğilir ihtiyaq bolla Olayın bu, ben tekrarımın IT parke henen, teknoparke henen, hangi rezidenler elbitler, elbit rollar, onun ete tekrar eder John Beck'e biyetin idetim bular, da biyelerin körüllerinden niye ne cahip iskül bedeller. Onun ise ete John ete biler bol respublika eğer raz inisiyatifa, proje kalıxakirer eğer tohtiyem bar, konkurs sana kim Küstah ideyalara gen bola turar. Rusya tahmıgar, onu bihigi te точка кипения, onu agensa strategik inisiyatif hayskalarından tu üleni giden Dalni Vostokka bastınlara bola turavut. Onu da ise bayin bilyaga, hannik region, hannik ideye, ta hannik proyega küske kirere. Onu temet to Aysen Sergeyevich eterin kurduk innovasiya, kreativne tügar, ta onu sosyalne de tügarim bir. Bet, elbek, üçey proyektörün bağlılar. Halkı ötten kutu bura en körüğünden tuğu tutu harı takpıtın sökür dürüyü bir düşüyü bulu hebi. Öte kutu bura IT ötten kelbit John Barta hayrı hergi görürdü. Kreativne ekonomikada ötten en kutu bura en tuğ tiyan neyin? Tuğ. Min beyim eme eteye geldi lih cüvdü onlar. Rusya dağımı garsir döydüğünü de körün. Beyim rut ile lavetserim Министерство экономического развития дем болар боди Россия тамгар милинги кемге те улари бола турар дебет те наристабет онна ите улариге ковид та боллон бу сир дай дурдуга военная операция та боллон даже мен тохтен холбур быгыдан ите социальная проблема бу тахсарди баарды боллон ыттар даганы те жан проблема оролдарди ите ме мана бол бата Küstah olar iyi bolar, onu ayılga meybiyetten nasıl hınak bolar. Hep ol dediğinden behigi bu da sirgi John Bıhit'in aynı me öbüt öbüt olar iyi ıhtak. Onunla teknolojikçe ettiler diye bir kadılı en bir teknolojiyetten tutulukta. Bu televizörün önüne John Bıhit'i iste korolar olar me anton tutulukta. Opsiyonun oluq bu denlik sitime dağıma nik bara turar. Onunla da min эти точки пенетнен үледи бер нучылы тахы уклад жизни ден бар. Он той бу планы бир кем то постепенно олар я турар. Ол олар ие бола турар. Олеген бу то бар бир эде бар эде вефе бола. Кин то кин ахсын үледи хамсана хаджабы толар бот. Тесира болдун, коратта болдун да. Ол онны эти уклад бит күскалар яр. Ол олар ийге сеп аны өйдүр лидердар бар булыкта актар. Олеген мен бем эддеттен Айсен Сергеевич эти креативная экономика, инновация түгөр үлөнү гитарын улус сөбүлүбүн, өйүбүн аны да республика вот эти эттенен эмес айдыктак. Олеген то мен туз көрүбүнөн аннук. Конечно, то урбаны тер күскөлдек тактар, тыхайс вот на түрлүк тактар, промышленность түгөр. Бартан бир бирге баран яктак. Көрө хатта особенно бул нерсе. Хөп. Çakçı otot kini Vladimir Vladimirovich ette, eti ılbıt tetiğin biten hırtı vakka, salgı ösü inniketin, kördürü götün tupsarı nehindi. Dinle kodu buraya hige tuğut denemi üleste eti di. Tatu kendinki hıllarda tuğut denemi tek kanada. Bu kulağara min bu штаб цифровой трансформации din. Bir республика ötü inen lider. Bana olana bu uopsay sıpra. Bilgin bir agrarlı obşestuvatın, informasyonlu obşestuvaga уже көстөк бетти. Билген бу информационный общество сүрүн тутула, оны сүрүн кайыскаты. Төһөннү түргенник бите у боло тур улар ийларга эппет тагын, мерине лагын отчондон эн ордук камсанан ийектек. Олем уланын бу офсай сыппарынан салайттарын түргенник бу экономикага улар тыны киллер оксон олонтон дохотылыркына
bilgin kolubra ol iti ştab ililer. Bana bunların kolubra kaski hitörü yutururun kolubra eti bir üyelak yübileyi bitigar eti oğu aksanın elbette henge eti kolubra tuhtar büp olduğuna tölü bir derbüp olduğunlar döhe tölü bürü kaski hiti kolubra bilgin olurur alın kemeyge dokuatın kıyanıl bak olurun itine kol kaspi di adreslerinden ahtarından görün olur mu itine ulartığını kildire henge iti kolubra ontuga bütün söpke tuhanan mıt söpke cahannak bütüne kolubra söptöğ dokuatı kildire mit olunna eben onunla ontun tötleri bu canlar ülele akongoran dokuatın tekbetinence bu kolubra ekonomika haydıydıgar itine tuhtaksı onun kolubra itine hıkta bakka bütbe hidarşı ülele niyek bütün nana onu inne üstökü hüdde niyek bütüne onun bilir. John kolumra bu ulari ulkanlarıyla kendileri etinle söptü behenliklerin nerede? Tohtulga var mıdır? Tohtul kendisi algı hepsi yapıyor. Bugün de bilgi olun Rasman. Tohtul kendinden ergille bit. Gündüz tercihler sergen körün. Tölüp enerji bit otogosun durallar. Bu dühüm ahtanalatta bilgi itilere ılık bit. Analar gittin soruyun. Etiler gittin kuvitevi istevittiyen. Ngarabat bugün otun bir hikaye mi bit? Doydu aga bahalga ildar kanın körüstte diyen. Bir yıl başta ikisi hem aratan bu sürün soruktur agar bu otun bu il bit etim gitin ühüt vakka baran hindiyen. Doydu aga bahalga sil soruk kurduk bu otun şu iki kördürü lakat tem bir itiyete. Manna otun bir itiyete ya bağırdılar çakçı eti bolcuk alaş ettin diye. Sihana otun atın atın bu cunda kattı görsürgör dağına diyendi. Şimdi net tuğ bir etiğim var onun da manna ulakan bahardar baratur doktoruna kim illere hallagıta onu kim Putin beyte itim aysin sergeske porka hemletten tüyenistan kıtta eriyen bu kayda olalıca kayıgıttın kören onun ton bu kini beyte bayanına kihi valladi hep onun bolana bu kaydak balayanyaga bu ildarkan respublika halayacıtı olalıca jarı onu kaydak üleni tururan bu baharı tarı oksuhunu teriyen üleni kamnağı gıtah jari janata ulkanı intiriyer gyan ona kendi etilerin bulunan elbaq tugu bir heka übü kaçını gören jonu ebi ulağalların teknikini biren hebeske tahımını çuga hatan nada jeneti epitin ulanan iti üle kamnas bara turar. Ondan bulan kolubra tengnen kurduqa bayıl barbı dedi uraltahan ağı bahardarga Hürdeğe albek cevmaydı, can dölülek bolla hep. Ola da olan tam bir hekı bolla onu kola otakı Hürdeğe tarayın nekti olanı baya bitin. Canmutun tümen ülelirge, kini Aysin Sergiyos canı köğülen tururak yıktağın kırdırdı adı. Öste biri böyle yakın mağın teki saydığı baran hing denep bitigar. Aysin Sergiyos bolana bir uratı analak den körübün. Urut bilgi bolana Республика экономиката промысла нас она тыгаайство деген хеп. Атынык тугудан көрбөдө тебет. Промысла да качы кире. Тыгаайство онтон үбүлөнөн олорар деген күндүк. Ата кинва билин ити ханга өйдө бүлкилерин бу креативный экономиканы сыгандан аттака биги бу манны олорам мут промысла нас кара жоннор ита хатан ду эбеде промысла наттан качыны кете хатан ду олор бокка бу бебит өйбүт күйүнөн Ülemiyesinden hangi ülemiyesinden teriyen bir bütçe bitir evi kiler kaç kiler kayınskanı tutuğu kayınca. O da niti kreatiflerin ekonomik haydutunun terbiyesi bu ardas aitliğine revolmata. Bu bulurun ki niti kötü tent hürde olan kamsahanı kilerin ite bilgin sniperler ite barahar takına dan baskıda kolore kesevi terbiyesi. Bürünen ite şaman diye bürünen kesevi takına televizör kurdattı kırbet. Niye bala onu Emi hatan oru kana da haka öğretiyen. İtinle kim makatırafka Anatoly Ignatyevich Chomchoy köme bulan iti Ivanova barahıydan da materyal bulan iyinden onlar killer bittire. Anatoram o iti bu vihiyaka bilin iti çapçıkı promışlanı saydan nerelim mi kovra. Söbülü görevin iti kim makatıraf da buldun. Onunla bugün iti ahtım Dagestan zbornayın. Bihigi bihi teritabit digen tağahanan kaçı bit. Eti kurduk kolobret bihigi jaktallar bit uran tarbaqtarnan digen öseti
anal bayına verəsi hacjanlar gətirənlərinə mi uğuratı şeyik den qayğılar. İdi gedik üstək bəyəbit ayılğatdan talamıtın onu qırxpıtın hayınaramıt büdcəpitgər etə bramışlan nastağı dan elbəkillər yapdın. Səb bolladı. Digər bu bihəqə toxtən etəl. İkinci qaskada 16 lahaman nəkələ hacjanətə strategik saydılar ayınstvaların bir solviyaçı direktora ki kelehajan epita bu kolbra ehigi saqa folklorugar kulturatgar milliarddan dollar kemullahatar onu kostur gövirenim de bu durduk hanatqa lapakna kan dollar qaydda kulturatdan kostur ni de taqa bolana ute biha bu ungorar ayar toqput küspüt ona te oğlar bu ruhi dolların millerte barta bulur bulatan kulturatdan itilen kelbit Büyük popüllerdi. Onu kolaylıkla maytona da bulundu, indriver da bulundu. İtiler, itini arayanlar için milyar dolarına milyardır kampanyalar kolaylıkla terildilerdi. Hiç kurduk bir gibi bir evet ispit düğün kostu atakında olak bir evet kaçına dağını gıhtak bulak. Bu da anadas bramısın ne kete hendu. Onlardan tıbı kayasına hayınlar bulakına itinle küstek teknolojiske ulardan terinini killer yaptın nada. Hep böyle urukulu kürdiyana nereden bol bakka. Ağayak kihi ülelir. Şöyle kotonlarda onunla böyle elbek produksiyonu ılar proizvostoları teriyige kir yaptın nada. Min diyen handı. Vladimir Nikolaevich eterin salgıkım var mı? Salgım diye. Opsiyonun milini kemine то эй кеме буллади кеге үйнен уну маны орын тагарар продукция буллуун не буллуун олда тты хайса тыгыра ме продукция тагарын ме үчөй байтык атыга тагары хынад булла жана бүлүрүн курдук уну булланы беги токтук толку токтак бит опция билдер бренд орын тагары хынады денеп ул профессиональный подход болар то есть урбаниттар тагыда ул допустим кеге урхуйдур тугар тигер булланы уну кини Urbanit bıhtının inik brand orada ona bir tıkar da öyle miyse de hacım orar öyle miyse de harar egin. Onunla sığınna manlık çoğu baya kreativnik klaster terli bir tas patılga kuartal turda egin. Sizin can bilere bulun bir egin sığıya baya canı onunla rezidenler in elbener elde. Onu tehir gere miyette opsiyonan inik hana patkotlar bar buluk tahtar. Üstüm Kultura kinerge du, bibliotekalarga du, innik, itu öyle bara turar, masalın diye. Respublika da heger, Rusya'da da hamagar, geni mesta diye ne teriyeller modelin bibliotekaga. Tabi hede öyle bir temin nesi hınak polar, sitim diye egeleri omarovitsa. Onda to, John, Allah'ta John, to Respublika, John'a potansiyel ah paylar diye. Bara ödüyü tanı. Onda to, innik bir... İti bir sürüm baybıt. Baybıt, kihi diye hamay, главный baybıla. Да ол элбек алмастах болду да, гастах болду да. Ол ген бу кемне эти кайсканнан условия орун ике канада, онда тол условия оңолдор дегендигин, онда то эки тигинче отут, отут бес инсулдар гача эти результаты рисуклиска кестюхтара. Ты хирегер чакчоттон эми бу келинги кылдырган көрдөк па? Болгом теми күз курулдар, эти бюджет тагына үрдүй турар, иннеттерме билетин атыга барылдар. Я сам хотел нырда гана девик кылды. Инне кулы бура Андрей Михайловичен инне китен туу көрөгөнү. Ата эсе түгөл тагылат якын барыбын кулы бура бегаһаң көрсүү бу болукта кылган политика событияларын тетим нахты. Аяк менен тегер Россияга 19 региона бар тегер дагы депти. Бу Владимир Асен Сергеевичтин көшөлөрүн Ол игер колобура хамай тогостак бу 5 жыл игер илдеркан бөхөтүнөн үлөбүт сүрүн кайыскалар эле токтото жанет. Онтон же күндөтө бу Россия халкынын кытта, Россия правительствонун кытта үлөлө алар кийолай. Владимир Истин ол 5 жылга бидде дөө бетерди билин же бу 1 жылга бидде эле көшүү батак. Кас муньяга, кас көшүүтө, кас турушуута анта бардым би. Чу биле көрө айтып. Олеген титга кайсын халат керти туспа теме болду. Колобура бу аяк конуңдан болокта түмүк жакынада. Алтыс бу созывы түмүктүр пленарный мүнөк бит сессия. Сессия бите биги Хүлбек кыл түмүгүнөн республика бюджетин тоотун өрөктөк бит.
etti bir onunla meydete kayasın bu prosent tarih yapıyor. Komitetlerge gördüğü. Anı vallana İldarkan Hülbek yıllak üretin tümü gün o çoğun istiyahtı yapıyor. Yonunda onunla kendini gösterir yapıyor. Kanlık kayıs kalıgı heti hiler bağlıları. Okkallığa kadar oraya büyüm vallana sudarsında tutulun siz komiteti gər buyvarı bildiri duğundan siz komiteti kamahıya gördüğü. Bu kadar plenarne münika ol onu belgede yapıp balagan yeni 10 günü ver İldarkan onu İldümen buyvarların duğundan de. Onu da tığa kayası da çoğlan etere öp olaqa on ağısılla akışı bu İldarkan'a turarı gər. Yine kastağını bu duğundan toşkanan İlinengerleri bu bülübülükteki Gornay'daki kinin ustaları münyan tığa kayası vatın gər halat gər ülüyü hiddetlerini kütte kestten durar. Ben onu hiddetlerine erbidim. Ben emek kütte bütüm. Ben emek kandidat bu hiddetlerine. Ol onunla ehigi toğ hati ilaqı dey. Onunla bu 5 yılga min programmalar kirlerim min bu kayıskaları hayınları yapıp onunla manlı ülüyü yapıp diyen körsühü bu bide. O kentten tavullan baran Ulaqan Elbaq kolahanan Nehleniyet ağınlan baran Hasan Sergeyevich Aksınlığa bir bastıkından tığa kayası ötün saydığıdın stratejiskay kayıskaların tığınan uğrağın taharan tura. Bir bastıkından. Ol onun hiddetine. Onunla merdi bu as anola titin ayı, iltümen anola titin ayı tığa kayasın salatıgar prioritetti. Merdi oltılı tuttan onunla boğumtu uğran geldi. Hürün boğumtu. Hürün boğumtu. Prioritet bu. Bu beş kayıska ihiger tığa kayasının ağırıdır. Ola ata behigi saydı bara durar, promosyonun eskeler, bir evinin oğlundan tühünce çapıt promosyonu skürlenir. Bir ayakkılığa da tühen de vatta patiydi. Doktu bekke hiti hilahtı ülü hiyalı. O gamaran bir ispitnen, iz duhavutnan, iz turukutnan, tılbutnan, ispitnen, hem bir sakalar bulukta. Hem bir sakalı duhalak, sakalı dağhanalak. Oğlumla bir yaka bıssız pasitin bir hitinden tığa kayıstı vata. Törü jarık büt, bir yaka jarık. Kayanda hılgılak bulukta. Kayanda naktak bulukta, kayanda tavalak bulukta, kayanda törü jarak bütünün bulduğundan jaraktan aktak büt. Bu bilin eme, andı sezonun eme barı kete hıl orgu. Hep sokulu buraya. Kuz sezonun kayda kudda herdi. Ol eğen, iti törü çitimmit bu balıskan saydığını kütte, bu eder ki hivan ederim kurduk. Balıskan saydığını kütte, tevis tenge alak baran yaktak. Hepti. Onunla onunla bittir oğun ağısıllaka. Übüleyhen ulatıktak diyen. Übüleyhen ulatıktak diyen. Übüleyhen ulatınlar da. Билеген тоқты болға ұрауыз, ол кәттір келі еппайды, бейін көтті берге олым. Көнді көрашылар біт, бұға берге олық өгер бері өлектен салғыйтар, әтемік түрт өмек көктәнне біт, салғыйтын бейінеме сәрген көріңден мәңір біт. Бұттон көршуі кәнеттен, әрі бол баққа тобысының бұл күнлерге, бұл интернет етеменен қағыттарының дағанылан көрдіққа, сайттарынан даған әсен Сергеевич үлетін бейірер, өйір, сақабы сирен ұрыққы қалайшылардан сағылан, бұл бұрыстың әйлейіне жоны өйірі үгіс болды. Бұл мандаттың әйге мейхана ағатын үлестен әрі. Интернет аптоволокно сетимети ен труден өгөдө хугата болгон. Билген просто бие мына хөптү бехендеремит, эти тийбит условияны бебитер тухана калар кын үлгерге билген тикыктар бар болду. Колорита атамны станциян үскүгө кене, көчүс разработка те билген бар яга. Эти не болгон сүддө гал ба энергия тагыстагын ону эми тити пилистер бут сөйүрлөр бу кудду токтор. Эми хадын яг. Он биге капса бар ылсамы дитине чагынайдар ыллар токтор бар. Онно үлэнис тахбитне отчогуна бу биге Cinnah tümükte kolay geldi bitti hani diyor. Tabii bu lara etitler bağlar, onun nedal söylemi. Olurum bir bekke ülleni yakınadı. Ondan bu bir silah tümük epitrin kurduk bir etik ödürer. Bu kamanda kadar kurduk üstte artık ölen geldi. Ondan en iyi diğeri şu bir sil bir himanla göre bu kalbit üle bitin şu tahmin ödeten. Еще күскөрлөрүм дойду тагын рахмат этеген булан баганы албак. Мунунтан ашесин кебиш, конечно, бу
Ulan promosyonel tarihleri manna alan bu detaylı ton sözleşmeler diye bağlandı. Pravistan'ın katı ulan tarihleri to sözleşmeyi tüyerseldir. Rukku ton cinayeti teka brusudu ki teka ramaş nederdi. Bu kendiki hallarga bulurun atan ilre halttan alan kaç bidi sözleşmeyi üptek konkretne kaçılak onu kanlık oryonga tüha kaç oryolu tüha martın oçup çulan batanın. Bileyim bulan da bu tarihleri ülülü hiddir nehlektere bulun, röyünlere bulun onunla üf kaç çekillere duralar. Bendeki eti ulan abdurdetah asinse bir abdurdetah kullan ulan terlete doyturun bu sosyetin gitti kısa kapsetten. Bendeki eti her onun ton bildiğin bu kendi halıga bol batıral bir geologer ziyaret kadar ölenir. Bu manevi eti hedi yakın ada. Olur bir eti bu hacet de katon bütçe püt bu üp kaç çekildi de promosyon terlete. Onu bulan neyin geologer ziyaret kadar hoş bu bilbet polakına öyle takavat. Ona geologer ziyaret kendi bir gün hüdder übü kaçınır yer. Toh öyle. Onu bu kendi bulurun da bulun, bulur da bulun bu toh federal minister Kozlov Aleksandr Sanovich. Hatır hatır gelir bu da respublika. Kalem anne hüdder übü şöbelehi bular. Onu da bu respublika bu kanı arayınlar hakkında kayıtsalar halde tahtır neyin kimseti bulur. Onu da Niktim dağını biriki görür bütünen manna etekirli profesyonel katta biri oluktak nehlinde. Hakalar bulun, bu onunla olur, oluktar bulun. Denge hani dek takpıt. Onunla bu manna biriki öleni onunla indikitin salayar dağını doğan astarka biri bu hakalar oluktak dağla yıktaktır. Onu bulanla bile ne tepti. Onu kaybettim. Diye kadar şu bir kötü herdiler. İşte bir de bilgi alo ötüyor ki hemen. Alo, merhaba. Merhaba. Merhaba, kaçır. Muayişka evin. Hanabı ne çiğme de? Nere? Bütün bır bır gattan muskü hem duydunu işçilen olur sağa mı bollak bu çiğe? Yusuf bir sürü Stalin sağattan proviteşti var. Onlar ton komünist parti buldun. Bu sağacının sağa havaya açıların jüvedik, jüvedik karakterine kılın kıllak bu çiğe. Onun bundan ötün, bu cimin boyunca Putin dağını deyip, Beyil de kamudun gitti o Süveydi kapsesi kapsette diyen sana var yonga. Onu bir tut bir kahit ol bütün jandarim mahalletlerin kuduk tuhaftan olok. Kreativine seyredilir gide denge tutar kıhtak mı tuhuhtu. Onu bulana yübüleğine kolobura vurup tuhafana hame seyredilir hakanı bir kahit bütün spesiyelistlere Premişlerin nasıl kendinden yüzük anlaştığa bulundur ete. Glavne inceyedir günler. Moksoldu'dan bir Andriy Çukçer ki Ukrayna geyite ilin herge giren Akçevik bir Slav Koski giren sette o Glavne inceyedir geçirginin ürlüğe bite. Moksoldu'dan da bu odutta Glavne inceyedir gitte giren Dakaçın ödülü öndü ürlüğe durur. Onluk kılın bir gün onluk maceyinden ürlüğe kınada giyibin. Onun sokçilleri Bir hayatı olan halayı açılara. Sebep ettim. Erillah kırıcı ödeli geldim. Demelci istevit ağa cömmut etilerin elbak perede aşağı radyo da bulun, televizyon da bulun. İki tıkınca Hülbe Yüzsılı Aysen Sergeviç üle halından bilirler bir de. Yeniden çakçı bu keder Petiletka, Besıl, Mehna var. Üle kehidin öre tutuğu. Tugunan divihinen bari dihanemin. Onu tinlikenler men hala bere gilla kelektere biligin ülle qamsın bağlaq ederetçe de bax de qayasu terimi. Onu sıya individike qadlan hepa. Hep de olihim bollana bu besullah de qayasutun öy bilüger ülaga toq sitihiler balları ona toq sıhalar balları denge. Bu bağa hemi prestivistlerin kitte itinne bevi sanavutni mepipit. Etinde baratın ırıtan kören baran bu inniki 5 yıl bitiver. Eti innik cömmut, ülülü hiccar cömmut, ırıtar cömmut etileriyle olan mıtıttan. Ben haber etindik programın onunla. Halgı innik eti. Andrei Mikhailovich, ben engitten eğitim vereti. Sir Bapuruha kaydak baharlar bu olar. Etin bilmem kudik elbak. Tanrı iski. Rolur kiren erer. Elbak sir tak bırakıllah. Sep. Sir Bapuruha'n bilagat. Ata ciginen. Ata bir tugu. Eti ettehen Bapuruha'n kiydi. Sep. Eti altı sazıbka bu siz komitet
havayacıda bu lokputlardan iti bu proseler mevcutten olukçu basıcılar. Paralizistu ettikten, halta ut ettikten, onunla ülülüğü hiddetten ettikten. Onlardan şeri çahınaki biri toku konusullarga diginden halkostar hılıvıtlarından kalkattan bir on hılıvı cahalbılar. Sokun tuluk. Üçüge hanahtan. Üçüge hanahtan. Barı sir kahayına buluk takbitten, onunla bu hitten bir hige kahayını sığana hamıt epiyatılık, koru yıllık takbitten. Komo yoğayın onton, otut sılıhigar atı uluğun sidelini bolla. Cemmin kırdık buna beyhen de beyhen. Ol ütü hananın, hananın hiri çahınay gönü otobu cömü beyhen bırıhanlara bilgin. Sağaharan ölen de tora atılar, roktor kinsi de gönü bardılar. Ol onunla bilgin hak olma kam sağlık durar. Hama iki hibayeti var. Bu ki hiç çahınay bolla. Bu kılıvıra meccet emin. İki cil akın bir cihan bir hekha bir an diyen. Evet, iki masınalar birin bu ki tuttu var. Stapana ağal bir hekha bir hekha. Törit sokuan çahınay bas bilgini. Evet, o dinle. Seri reformata Rusya tahmin bıraktı. Subyektler bari etinli bitti. Eti bitti. O gambaran haka herin naha uğratıla ne yaptı haka herin. Kiyin regionlar gibi bıraktı gerekti Uluhan Agro Holdingler korporasyonlar heri lan olur onlar. Çahnetten bıraktı atı lan olur onlar. Hepti. Oluhin, kiyinler oluhin Uluhan bıraktı opsiyon oldular. Beyleriye bu korporasyonlar, Agro Holdingler. Bir ev olmağına eti sistemi kiyler ilik. Kolubara üçüye investor gelen bir nehlek Tuhammat Selim Barıt'ın Sokulundan atılan olana, onda mana ülkelerden kiren bardağına ceda kılıyor. Kolubara içinde o gambaran, o manlık kuluhun uata umayarın kurduk uluslar bitirir, iti kayıskalar kösten ererler. Cennet yakınlar. Ondan öttüğe hem olan atı bu ıllı regionlar bit, onda bu illere hıl bevit umayalar dokbutuna bilen durur. Çehigi ehyaka öttüğe hene kömürlüğü bit, diyen provizistiva, Rusya provizistiva ahastık etere gerekan. O gambaran bilgin beyağar epeytine helangın tok var bu körör ister nazorunay strukturaları köngülleten suruyan barangın de körön tutdaktırına. O tokun şap o gambaran diherakta. Sılgı okta turar ingin denete videolar ingin ıytan tara. İti üretildi bit fenomen de okta. Hangi üreti yapatın nada da? O iti bar. O gambaran beyağa bilgin Nauka işte küçük kelin kelin nerede? Dolayısıyla bir yaka bildiğim bir ulkan edebil var. Öttehen bir hiç örütü gösterdi. Ondan bu nauka tünen de on inik küçük alak sabah uğran. Gecik tarafında manlı gereken nakpetine bir hiç bu satana vettiğin kelin nerede? Kelin yarat mı yani? Emin itek Andrei Mikhailovich meyane tine iyi patım her. Dolayısıyla de kaba bildiğim bir hiç angardas bir ayol kabutlar dağına, andoy duga dağına angardas bile Manık öy sanadu, belitika du, ekonomika du olar yita bol bakka, bu ayılga olar yita kriske baratora. Onna var eti, bilgin eti, el niño den urut suak tihayak yanga uyes kür süren ulaqanlı jayar bolla. Hep, ol hem eti bihaqa ınırktik tiyer, ebeder ınırktik tümmeyer, eti jayeta bihaqa hem bir kere turar. Onun ton, bayıl eti sürda ulaqan anday du tahımna konferensiye gitilinna diye. Hep, bu ayılga Olar iyi tabi olaputlar kaydak cayarıydı. Onun niti naukanı ona bu bihiye olaputun kayanda manlık tengni tutan ıtar büt ona bile inlik bütün karan saydar büt ulaqan soltalaq bolladi. İtinne ilan ettaqa ebi bu kutugu mustaq murağa kiydi bilgin sağlanan nerer hep. İti tü irde otta mua bihiye kabalana iti kutu ettin kördaqa mura Naha jara hep kıtıl iki yüz in yüz dedi günler miyetler. Ulakan karavudar kıyan kirbetler. Diksiye bolana hılay manık sire kahanlar bile manık borukotlar kirbet yoktan dilingeten birerler. Atan bir hekam manık ayıl kongar bu onluk diring porda nayba dem var hep. Açanda bilgin iti nayba diye ketti kim Aysen Sergeyevich semiye eden taha da epite bu diring ulak sirge portu toputun nada diyen. Onu bir hiti artık katılgan elbak niyetteğ, gazdağ, hirderdeğ büt. Ol kınan baran ütününe bile kolobarati ubatılı büt gahı, ingin oran, ingin atıgılı bütgar bulana ulaqan karabıllar kirer portlara, inginden atan infrastrukturata bar buluq dağ bulan. Onun anı turama itinne ulaqan nef gaz, ulaqan talitetin tariye bula milyardan dolar kaçı kirer nada. Onu ol bular, onun atan bu federaline kiyini gitti. Bir gölelehen kampanyaları ve Respublika Tuhalak ülenli onurak kampanyaları ınaran
Bihigi dinler küstak atın ülenin gitar bıtıgar. Aysen Sergeyevich mikrodafına miye hüddak ulaşanlık küsk alsalar. Kini valana bir uğratıtın üstü ebi belgete takı. Kanlık bağırar kardak buna. Kanlık bağırar bu proske. Kini iki epet takı dupular hep. Bir tabıllı vatana iki kayağındağını tabıllıyıp bula. Evet her erde kapsetten baran ontun hiyeli görüktaydı. Onun bula te Mikhail Efimovich Nikolayev kurduk. Kendi politikadan halgı halayacı dillerin kıtta öbile hekka. Mada ondan tam bu hotoru bu bir nekler asıya bıybar. Belimden erin onu bıybar billeri tuhunan tan kimnağı tururan tuhunan iti konferensiyatiler taharıya. Ondan tan bıha her yana takka kim Aysen Sergeyevich emin turara bulu. Ondan tan bihi kendini bu manlık ustuk kemge bebet kihibitin tulatım sen öyen kini ikis boljor aharın tari dakbetne biha oluq putugar össe küstek onna saydılak bolar butugar tühü boluğa sürüsep kürüçü bir yer biha alo istebit alo alo bütü gehenin ha ötü gehenin istebit bolğan ha merhaba alo merhaba ha bu yer lütfen döydü bağlaya ya Мен маннык эй толахбыз дияка профсоюз тене атай вилапы барыданы билеп дейдибут о уру чевеске булашана таба профсоюз тахтар ген элбат болла ата билигим болана бу терестелер кере бу бар ата тирин нелестеле профсоюз ген хуа Я вот твой трудовой книжка ден. Эмя вок. Бо и блин моланет улахва беллерли бита. Да блин моланет уля просто твох кубок кубок прошу уж так тарга он надо. Ото бути един жануар бол джиннак. Хахалы махалы Ünak suyunu, sülgünü, tamamı, yiyen. Körünü istin olurdu mu? Tuvak da var. Ne o? Ne bu tuvay? Ecdeti ötü mü? Tuvet edin. Ben otun udamalı tıp olarak de. Söp mahtan avut. Duydu bağlayı bir yukarı yerdi. Otun profsoyuz den... Bar. Bar bu? Bar. Agropromışlılığı kompleksi den Luhan profsoyuz. Payıskalarından kim hayat elitleri girinen profsoyuz bar. Kim daha onu Bopot, kanlık tağını yöhetten cayıhu. Orası üstten bu teletevetini hitten. Üllen takar organ bunlar. Onun da bir de lehter, soyuzlara kayan da bağlılar. Onda billen durur, bağırtı, hirigör, nehilek kılırır, baharay kahayısı bata du, ketak kahayısı bala kihi du, iti vapuruhu dururun şap. O gambaran bu canlar, ulu sihir bar, agropromisyonu kompleks, Lehetlerin soyuz nehiger kılığına bahane kayası çiliğine dağını kirer bir hafta. Oluqtun sep. Oluqtun sep. Zeyvleyen yöhride de kirer bir. Ota beyan olurum bir dağına tuğukada kaham bap olağına billen tururun kimde yiyin ilgitte heyten alba. Nadalarına akbap olu. İti eten ahar bu bapuruhu vallağına urukkattan Respublikağa tura bapuruz. Bu tığherigar üleli olurur, ketak kahayası vajanlar olur, toga bihigi Ülkenin isketin teriyan ıstas kildiren kini pensiya takar, ödük pensiya takar ingin vana sosyalin ötünen bu ülhet kihi kurduk. Kindi yaka kömüskeli teri bepti den iti urukatın turur bu pros. Olkına matan hokuan mi itinle uratı atın sıhanna kolora kete kahaysa vana ebeter kinler itinle kooperatif bolan tümsen inginden atınlık terin naktarına. Otun Sokon bir kıyağından izinlik profsoyuz ondan da kümüşkeller buluğa taksar, kıyak taktar. İtinle nehliyken tam beye teriltetin teriyden üleliyektirin söp kılığına. Sılgı kooperatiflerin teriyen, evetler mas mastır du, oğuru dünler du. Tan izinlik kanıgarı kayınskanı ilan üleliyir teriltetleri teriyen yakkan adı bu. Onluk terim etkana kaydaktan profsoyuz bir diki hitten kıyan teriyen bep olan. Çağını beytur ilir kihi profsoyu huğuk tenkini. Eter bulunmadı, bu da. Bunu sosyal ne kömüskele huvaktı. Kürü açıp da yer bir yaka, çorapçıdan. İstemit, alo, ötüke hene. Alo.
Duraba. Bütçe yenen. Bu coğrafyadan Uyba Müdürüz Panoruz için Ağılın bes karın Küyder oğunları itabın. Bu bir inin ağa ergen tarih oytan Hulbozum dağını Tı Haysi Ergeviş Vajim Lönşin Körsü yüzen te Tüye oğunlar geçten bayımın Adas Bir adım Doğtağını Kılgastık ettiğe Kadda kadda bu ayını Batçangar Lütuva da Bülüye Taras Suruksa dikten Onun ben Ayşe Ergeviş'te İttiş'ten turan Ayşe işte bir sürgülü giriger Sağım Ayşe Ergeviş'ten bu etçet evin. Onunla da ona da Hürriyen Beyman ağlar bin et ya bunu bileyim varıdın etersi yok yok. Uyutarım ki manını gittim. İnneten ahardetim. İlk tümen oruğla Sualtata ulaqana bilirler. O gün ömrü ilk tümenler bir dinince İti bileyim etten ahsiyetse. İldarkan diğerlerde de bileğini dette vardı. Yoktu ilk dümenin tuğut tanı soğultadı ve İldarkan tuğut yedi dağına barıdı diyen. Ondan hidinlet evin Süspat diye diyen hukta hangi diye törüye ilgi de ulu törüye de o. Hatta tekim barıdı. Minne bilgi kuru eder bir dedi ben. Andere Mahariz horuz durundu hayat. İdi aksinitat ve Asiyerge kiretti de tek ağırtın tezgeyi tuğur. Üç soğut olup kadın Resulükünü üydünen kaç yıl tuğun bir buraya geçetinden dinle. Zi altuğun bir üydünen kaç yıl geçen buran bir hiç tuğu di çağını yollardan üyt tuğpak olup bir veren mi? Kaydakta kuduk. Он ауыз түнчер тұрна үйтінен ағайатты бұйды. Үссылағада кейлер үйгі бес мәғаты, бүйін түнчі болды бейіға. Атын сүйінге түнчі кі мәғақ болды деп. Иті, мен күру әтебен сұрыйығым ғайымен ғайыздан білер тұққам. Чағын әкеті қолғыры бірін ағыттан үш сентінері тұттардағын әті тұтпиығар дей болады İyi türlük bilmek. Diğerlerine ayıma polla var. Sen bir yöntemde, bir yürekçe kebir edeyim, kaydakta kuddu. 30 yılı veya ne hatıran kebir piti. 100 yılı atı hette dünce 100 tonları, tonları tutturur. Bu ürün tüet dünce hette yüzü eri tutturur. Bu otun kıran arbutuna melikti bit. Anı bilgi hılga Министерске 5 түнке 500 тон тонны үйті тұттырарға. Көлі бәте білдерінен жүрекшілер аны күйін тұқты мәтті өлі үттірін бір үйін бұдан ұрағынан толар бұтылар дейін ақпы соғы барар болды. Онан әтевін тұғыты бейді жон барыдыттың бұл 35 түнке дейін жон нұлығыттың кейі барды нұлық түйір. Ondan git bak açını bıçağını yıl. Ulan baran toğu bu hatatır. Ağıyak suiskiyle yüktü tuttarı hoktay. İtini il bura bıydı ıstıvalı toğu iltimenler bit. Bu öreş büyüke cönü bütün yüterdi. Ağaddas arı yönetin derdi yer. Töyle az bak evi kaçını töylediler. Arı ne olukta arı bu tibet oldu. Toğ barıs dağıydı. Mahtal. Сөп үйеттемет, сұрап жеттер ертілер. Ай, ба мүтірі үйегітті, әтіндік вопросырға 5 сылы өйек әсетен кәлді бейді. Олан білінімейм, анна әтіндік құрыйдүрге әтін тоқынада, қолашаққанада. Әтекпен барым, әттен ғаға механизм тәрәхінде аққа үйіт, онына чағынайға төбәті өрден арақсы бұта. Ол онына бастықыға та шоковай дейін болады. Үйтіптір бап обыттырғар бейін 2 түгінші тонна болбыта, ғоңынтан түспіте. 2 сылығыр 6-12 түгінші болбыта, білейін болдағына 6-15 түгінші атағысты. Онын 200 сылыңын ағоңын түгінші атаққа дейін. Тетерәхінді ақсы отығар. Оған бұра текіне тейте болдағына төбетігер, бұл ғанырғақ т Кейінлер бұй үйттерін бәдірі, сайын өтті сеттірігер, аймақтарығар, сетелдірігер, аталдырығар дейін. Система таңдық болады. Оған барар, іті повескаға тұрар тұқ дейін. Бұл жонынлар төбетер ұлан баран, үйтемеге тұттарықтарын сөп дейін. Төбетер болағына,
Tövettüler vakit üç tutarak bütün hepti. İşte anıskı beş yıllar öyle bulan ettiler. Bu milyon dolar telder hani ikiz bolcular turunun gittiyete. Mane kattan kaz bide John Hergen'e helinye. Ten haglan bu doydu. Respublik kuru kaltal ten haglan. Yürüm bildirde. Mane kattan John Hergen'e büyüğünü bir yetimi gari heket uku. Heti kat bağırı. Oto, tuh brosnoy hosta yeter bu lakka. Tümsülak bu lakka yenge. Bir de mevit, agım kemner kelen turalar. Onu bari bir götümsüve takbetine ayak haka. Onu bana bu tariyer takbetine. Kanada tiyek bit soğa. Ondan bari bir sütürü kuduktu tuhar takbetine. Bari bebevetin köveyen bu Aysen Sergeyevich'nin bari tümsemmet ülle takbetine. Össe sitihilek, össe Rusya'ya bilir. Region bulup bittin. Bilin. Bir ton benim etim ete bu biriki İldar Hamat olarak tüm semmet sahalar bir bolamut bir üyün hananan hananan bu noydu tahinlerde cemu sergebit olakların çiftlerde üleni tekendi garamın onun tam bu epitten kudu bir yıl daha halgas onun bu ikilet bir yıl gibi biriki bu ülebitin halgan İldar Hamat'ın öyle bir biriki bolamut üleni kams noydu tahinlerde kendi. Aysen Sergeyevich Opsayın'ın ne tığa profesyonelini госуправленец. Кини курдук мен туркуттан мен кырдык пене мен жана аяк болар. Тогога да болду. Олин билинги кемне то, конечно, нек ке салгы салайыктак бир республикабыздан. Уну то би локтау жана мен бевит инициативный болуп бутуна да республикабы тугар хамсаны хпатына да токту докпутуна да. Уну то Elbette şu inisiyatifa, ideya var bolan istin. Onu da aras egea bolladi. Milyonları bolatırır ki mera sobinna. Ulin otto. Ete tüger partaçu boladi hanıvın. Bes yılga. O yeter. Elbette çoğun bilebet, İldar Khan granları negin şobaytık çoğun süyen proyekt oğlu kildirer. Tölbeler de bolduğun, enkolar da bolduğun negin de. Ete tüger mi şobay, öyle barıga di hanıvın. Bir de kim Vladimir Vladimirovich Putin bollağına biri eti yakın bağıravın. Çoğlan doktan ettedi bu eğe türeğin ürdük. Ondan hama ürdük eden bu eğe türüt oluqtok nehelen yağıt elbi tura diyen. Hep itini kayda hedi yağıt. Ola da boluna kini bu haqalar manna oluran bebit elbi olurar bütün emeğe sürdüğün interiyergen körerebit. Ondan bu bihigi bir ulaqan Respublika vat saydıgıtın kıhalgata nehelen yağıt ağıyağa bolar. Hep ondan boluna kinne bu türeğin öttüyar. Ondan tam bu Öl bulutun ettiğeremi ulaşan balkamda uğran ülelerin Aysen Sergeyevich sevkte üleliği hicrden etiyek bütün nada onun bulana kini indiketin dağını bu üretin salgan bu et bütün kurduk sotoru 1 milyon aksamıtın terdiyek bütün nada. Bu hulga kuvarak hediyen. Da onu össe elbek eder üççatı töreten bu anıgılı ödeğe sana kölünün taharan Respublikatın össe ürdük tahımına taharar. Kölyenleri üyeske tekbeden nadı. Bu ayakımda da hülbetçi nehilekke heden kelinin beyim. O kurplar mayağın azıca. Saka kehite o senden hüldağ semey, tıkı tanak da diye kıyıp. Künnaya kıhılkağa, bana bəyte bəyte tokuduğur, ihe buhara hıcır. O gamara itallar, er semer itallar, kaya kahan billeri, kahan tok bolar iyi. Onunla da bana hemen elbak hitimge var bunun, sosyalan hitimge. Uluslar, gruplarga. Ben bu karşı yükenite Allah telefonum var gayesle diye bekledi. Yürü, dolguyu onda kent tuttu ya bardıvıt, bari bir gevit diye. Ona takacağı kahkak tahcın şöbeletçe mene petter, ağasta camut. Kimler el bey bilirler, kimler el bey tokuydular, bu bir yine meti. Televizyonda telefonla kez bitiren kurduk. Kimler hedimi tutarlar. Olan can gazeteyi kimler bilirler. Olan kadere eti ettiler. Üçüye bağı tuhalle, bağı ha, kayısı kalle, şülen kalle ne diyeceğim. Onlardan bevit sil bitiger, sakavit siliger, türevit, yüzkevit, ülelevi, kamnavit, kıhalkanı biler. Mikhail Fimiş Nikolay'a, İslam Tuşturov, Yugor Faş Barisa, Aysen Sergeyevich Nikolay. Bana da bevit etti mu pallaydı. Onun öyüqe, öyüqe, tüm şülak bu vakıya. Onun ka. Çakçı, bağı ha, kürşü yüken etten ki, kader uhuktan, kader tüyünü lan, bihi bardık diyen. Oyun duruğu anata. Bari de o
қаз бидеге еға болу. Күндік үрәлістер, манан беребетін төміктеуі Сәрген көрбекетер мақтыл. Анығыз келек шәпкерге бұны деля көрсіп бұд етәңгі ғылжың, ғылжыман етмәді.